Приветствую всех! Сегодня мы начинаем нашу прямую трансляцию с территории прав человека. Это Ложевская, 16, с помещения 404. Сегодня здесь будет проходить выставка известного художника Олеся Марочкина. Юбиляр попросил меня поучаствовать в этой песне. Это была как раз первая на верши Спадара Олеся. Дякую. Jeszcze один ранок, jeszcze один день, и позірки ганок, и позірки ганок, и очі, и тень, и позірки ганок, и позірки ганок, и очі, и тень. Jeszcze nie nadzieja, солнце на свете. Збирайся на веша, збирайся на веша, хоть страшный свет. Збирайся на веша, збирайся на веша, хоть страшный свет. Пошнім дзяліся, за пошнёй надея, з молитвой кладися, з молитвой кладися, живеш не мазей, з молитвой кладися, з молитвой кладися, живеш не мазей. Ми починаємо сьогоднішнє відкриття нашої вистави. Це вистава вечерина одночасова, яка отрималася так, що має і певне присвячення. Це не звичайна, нестандартна вистава, і улічуючи те, що вона відчиняється напередодні юбілея Спадара Олеся, ось раз литерально праз пару тижнів йому буде круглая такая добрая дата. Ось молодая, 18 годов. І 80 годов, я думаю, і не соромно сказати. Коли ще у минулому годі в осінь він сказав, що його є задумка виставити свої картини, присвячені тим таким драматичним і жахливим у нічим, символічним подіям, які відбувалися у Куропатках, ось коли відбувся цей крижалом, ось він сказав, що є малюнки певні, якого плану ці малюнки ми не ведали, то ми, в принципі, про це і погодилися. І так отрималося, що місяць йшов за місяцем, і ось коли ми зараз зустрілися і почали глядіти ці малюнки, а потім я ще заліз в інтернет, поглядів, то тут все висипало. 80 годов мастаку, это не ведаете, будзе его шейкая юбилейная выстава, а певно можно сказать, что это на початку, это такие гробницы, а сам гром, значит, будет немножко позднее. Тому она для нас важна. Она будет висеть тогда, когда юбиляру будет 80 годов, это уже будет 10 соковика. Коли будет шейнейка выстава, то, конечно, я там запрошаю всех ушанувати талент Спадара Олексія, бо справді талент його надзвичайний. Таких мастаків ми маємо мало. І ми мусимо ганоритися їм, причому це таке рідке сполучення,
калі мастацкі талент супадае з ягоным такой моцнай грамадзянскай пазіцыяй, такой болад сапраўдны. Вось, калі кажуць, ну вот, ёсць дубы дзе-то на палесе, то вот на такія дубы ўжо мы раўняемся, скажем. Бо все свое жыццё і творчасцю, і грамадзянскай пазіцыяй ён даказвае сваю і любоў да беларушчыны, і любоў да дэмакратыі, да правоў чалавека, і гэтая паслядоўная пазіцыя, дзе б ён не быў і калі б ён не жыў. А я нагадаю дзве ягоных працы, якія не можна не нагадаць, якіх тут няма. Гэта першая, якая была выстаўлена 50 гадоў таму. Вось, а 50 гадоў таму было 100 гадоў Владимиру Ильичу Ленину, і была выстава прысвечаная, значит, 100-летию Ленина, і савецкія мастакі выставлялі все, што дэталі малявалі на славу, так сказать, партыі КПСС. Спадар Алексей выставіў сваю працу «Смаленне чорнага вепурка», і гэта праца была, канешне, абсалютным дысанансам з тым, што з гэтымі сцягамі, з лёзунгамі, якія малявалі іншыя, значит, мастакі. Яна не так давно выставлялася ў палацы мастацтва, я раней бачыў на рэпрадукцыю, то бачыў жывую. Больш змрочнай карціны у Марачкіна я не бачу. Мабыць, ну, больш такога трагедыі пэўнай. Вось, гэты чорны фон, чорная карціна, гэты абсмалены чорны вепрук, які ляжыць, задраўшы 4 ногі, значит, угору. Вот так он адзначаў стагоддзе Владимира Ильича Ленина. Ну і яшчэ одна карціна, но это не карціна, абраз вельмі важны, які быў таким этапным, я сказаў бы, абразам. Гэта абраз Маці Божай ахвярам Чарнобыля. І з гэтым абразом в 96-м годзе спадар Алексей быў збіты, і яму ледзь не выбілі вока тады. Это была такая зноў жа сімвалічны напад аўтарытарнай улады, вось этой бездушнай машыны міліцэйскай, і не толькі міліцэйскай. Зразумела, хто даваў загады на разгон чарнобыльскага шляху ў 96-м годзе. І гэты абраз, ён застаецца сімвалам, ну, трагедыі, скажем так, беларусаў савецкага і, як аказваецца, ўжо і постсавецкага часу. Таму што з 96-го года мінула ўжо амаль 25 гадоў, а мы боўтаемся яшчэ дзе-то там, і працяг вось гэтых ягоных працаў, якія прысвечаныя курапатам, з'яўляецца нейкім натуральным працягам таго, што адбываецца все гэтыя 25 гадоў. Ну вот, коротко так, калі пра нашага юбіляра, і зараз я слова перадаю яму, ён сам мае што сказаць і раскажа пра асноўную задумку вось гэтай выставы, чаму яна такая. Если попрошу еще поговорить, я пойду нечто принесу. Я станцую. Нет, Татьяна, табе, значит, ты зараз будешь, ты пасля спадара Алексея? Не, ну я в паузу. И вот, чтобы тебе уже тут не Ну, давайте так, Кастусь, запевай. А Татьяна тогда пасля Алексея. Зараз яшчэ чарговую песню, тогда Кастусь робить нам мастацкую. Ну что, песни? Песня выпускника. Да, есть. Да. Самому лучшему жизни. Калісій Антонович подарував мені свою першу книжку, як на ній написано. І ось оттуда вся эта песня. Ось ще одна з них «Зарипай». Секундочку. Столько давно разраз. Ты все нечто не так не упопал. Спотыкаюся, йду над горой, и згасає огонь, и згасає огонь, и згасає.
Зарабат, зарабат, занепад, не дожди тут молодять град. І не можу куди повернуть, засядь в очі брида, засядь в очі брида, засядь в очі брида, каламуть. Москва, мова пришли, чужая церква, гості челись ляти вовчий зграй. Опустилася ночь, опустилася ночь, опустилася ночь на мой край. Зарабат, зарабат, зопара, и хоть сила мне ровный расклад, обороним батьковский наш код. Нас немало мьёс, нас немало мьёс, нас немало мьёс, там идут. Нас немало, мы есть там и тут. Ну, ой, я думаю, что я рад вас бачить, и хоть нас тут не так шмат, они все свои, нас немало, они все свои, многих я верю, это вельми приемно. Вот, Руставу тут говорить, как не приходится. Может, там, где, як кажуть, слов не хапає, а думкам просторно. Я просто хочу сказать, что ведаете, вот так, я говорю Бородулин, вот сталым людям, дедам не давайте говорить, саму чуйте, почну говорить двухколейную, вы твоим самоцензурами не будете, сказать, я, вот. Скажу так, что вот перед вами дитя военных ходов, 40-го года народивших. Уже те, кто народились в 41-м, 43-м, 44-м, уже яны подходят до 80 годов. Так что я, можно сказать, пережил Третий рейх, пережил партизанщину одночасно, коллективизацию, за которую ранее, и Советский Союз, а уже когда перелічують генсек, вот такие пальцы у них ходять. Вот. Зараз опинулися у тим часі, здається, над якого хотіли визволитися, у найновшій історії, визволитися. І все йшло до этого. І раптом такое затьмение, і вистава називається «Затьмение», на 26 годов, коли человек грызет колбасу не с двух концов, а с трех, с четырех. Вот так треба, так сказать, и там чашкой на одной ноге стоять, а если тяжелее с киряком. Вот такая вот ситуация. И, конечно, эта выстава не пуста за то, что там мне били по оку у 96-м году. Это не помста за куропаты, это не помста за крыжи, которые вот этот борщук, он подрывает их, с клеванием, как отклеиваем, сейчас подклеим, вот так было. Вот все это содержимое, все это, я так сказать, нагромашивается, и тяжко жить в этой ситуации, жить только в этой. Поэтому я сам себя называю, я эклектичный устав. Когда только уже эту тему продолжать, то, вы знаете, в этом, наверное, мне в раз у Пикассо, типа правильно говорить Пикассо, хотя мой студент, когда мы его управляли,
Так он говорит, так, где хочу, там и буду я. Так и я. Я говорю, Пикассо, как блакитний період довжився мені, і сьогодні я б воно пам'ятаю. Так и тут, коли вот это вот будет должиться и должится, оно должится, будет 26 годов, ты знаешь, еще хочется жить. Вот. Это тяжковато. Поэтому я занимаюсь и другим, мне подобаются краевиды, я отпочиваю, когда малюю краевиды, чудо червоты. Наогул, так сказать, как бы забываешь, здається, что все хорошо, потому что, когда глядишь на природу, то бачиш небо, бачиш зорки, і все налажується. Я говорив, Євген Кулик, мастак, каже, не розслабляйся, як шейка, відчувай, що секера над головою. Він правду говорив, секера над головою. Вот. Але тим не менш, нас ратує белорусов, народу, мордуенов, что мы все-таки не губляем надею, и у нас есть гумор. Мы с этой смеемся сейчас и сами себе. Это ратуга нас. Потому что, ну, тут тяжко говорить, тут уже ветки приближаются. Да. Поэтому, ну, что мне тут сказать? Я прошу вас, ну, на будущее, и дай Боженька, новых встреч, потому что плану то шмат, но они же, як мужицька така примовка, мужик планує, а Бог що? Баранує. Так що тут уж, знаете, вот. А я тем не меньше хочется показать выставу, яка запланована на осінь у вересні місяці у Палаці мистецтва на третій поверсі, показати все, що я маю. Сьогодні у мене був Олексій Фролов, це музика. Я говорю, а де твій фагот? Он каже, Антонович, я фагот это не взяв в Китаї. Я говорю, глядиш, не їдь туди зараз. Ні, каже, поки не поеду, фагот треба забрать. Вот это я так перескочу на другую гамонку, что напередодні я хочу, уже где-то и сказал, сегодня в интервью «Радио Свобода», что вот Олесь, дякую Олесю, что он притулил меня тут на эту выставу, когда это была выстава Пушкина. Вот, сделать тут презентацию картины, называется так «Видение 22 листопада 2019 года». О, чекаємо. Дякую. Ну что, нет? Нет, я скажу. Да, Калилас, нет, так я вас прошу. Я кепский керовца, Олеся, я ведаю вельмі давно, нават мы ўжо і не можам зразумець, калі мы сустрэліся ўпершыню і якія, хто на каго зрабіў уражанне. Але я хочу зазначыць не тое, які ён добры сябар, які ён чалавек. Такіх людзей, на жаль, у нас бракуе, і яны сыходзяць. Я хочу заўважыць, што такі мастак, як Олесь Марачкін, у нас унікальны. Ён працуе ў розных жанрах, ён працуе рознымі тэхнікамі. І тое, што ёсць у яго мастацтве, там ёсць лінія і ёсць колер. Колер Марачкіна. І вот зараз ужо ўсё ж такі палітыка крыху прыменшыла вот ягоны колер, а калі ён быў малады, ці памаладзей, можна было прыйсці на выставу і не чытаць гэтыя цэтлікі, адразу было ясна. Гэта Марачкін. Но зараз у яго ўжо этот нонканфармізм таксама можна не чытаць. І ведаеш, гэта Марачкін. Але ён і добры пісьменнік. І тая кніга ўспамінаў пра сваё жыццё і дзяцінства, ён трымае яе ў руцэ. Яна
написана душой і сэрцам, і написана вельмі добра. І вот тое, што ён піша сэрцам, зрабіла так, што сэрца ў пэўны момант і не вытрымала. І я думаю, што з нашага боку трэба падмацоўваць гэтае сэрца і дарыць любоў чалавеку, пакуль ён жывы, а не калі ён памёр. І тут мы ўсе будзем казаць, што які ён быў добры, які ён быў цудны, а пры жыцці, ну і забываем гэта зрабіць. І дзякуй вялікі Алесю, што ён вот пачаў гэты юбілейны год з такого кранальнага мерапрыемства і выставіў такія карціны, якія кранаюць не толькі зместам і формай, і колерам, але і сведчаць пра пазіцыю Алеся. І апошняе, што я бы хацела сказаць. Алесь належыць да таго пакалення, якое ўжо сыходзіць. Вот Нікляеў, Марачкін. Яны пакідаюць моладзі, якая тут прысутнічае, тое, што яны зразумелі пра гэтае жыццё, пра каханне, якое зараз у нашым такім свеце забываецца, пра вернасць сяброўскую, пра вернасць чалавечую, пра любоў да бацькаўшчыны. І было б вельмі пажадана, каб наступнае пакаленне мастакоў і проста нашых людзей не толькі глядзела на прыгажосць, але разумела, што прыгажосць толькі тады прыгажосць, калі яна ў нашых сэрцах і ў нашых душах. Віншую цябе з надыходзячым. Не, я пару слов хотел сказать. Ты скажешь. Я, знаете, после такого выступа тут попередней нашей дамы, я Ваница, знаете, у меня У нас еще есть дамы. Я думаю, что он зараз слово скажет Мячеславу, яким я вельми дружу, и разом с Олегом. Я выступал на митинге как раз 30 годов митингу 25 лютого. Я подхожу, говорю, господа Поздняк, я его не называл, господа Поздняк, дайте мне выступить. А мы организовывали с Мостаком эти митинги на площади объявления. А ты рихтовался? Конечно, я рихтовался. Но когда будешь на 100-тысячном митинге казать по перцы поэта, я сегодня тут так само рихтовался, то там ты ничего не скажешь. И он дал мне слово, я выступал. Дорогие сябры, дорогие мастаки, Алексей Марочкин, віншую з адкрыццём такой цудоўнай выставы і ў такім цудоўным месцы. Я узрадован, что сябры, памятаешь, что это предвыборчие, когда мы ходили по скверам, я когда был кандидатом, и тогда меня сдивило, Олесь Беляцкий задал мне питание, а як вы ставитесь до армии, будем армию разгонять, и будем кормить армию. Тогда ведь уже, я полностью в советский, я с Москвы приехал, какая армия нам, треба мы тут это, пока я дошел до этого слова республика, пока перешел на это слово краина, Беларусь, это, но я не это хотел сказать. Значит, открытие этой выставы, добрая нагода, и черговый раз задуматься об сенсе життя. Сенс життя, на мою думку, состоит в том, как спостигать життё, спостигать материально, интеллектуально и духовно, и узрастать духовно. Бо коли живешь на высоким духовном узроўні, так життё робится не в тягость, а в радость. А радость життєтворна. Это дає нам силу жить и радоваться життю. Дякую, дорогі мастак, за долучення нас до світу високого духовного мислення. Я вас Олесь Антонович, великий дякую за эту цудовную выставу. И я хочу сказать молодым людям, які пришли сюда и, может, не так ведают добротворчесть и життєвую позицию Олеся Антоновича. Я хочу сказать, что он заўсёды ідзе паперадзе авангарда. Это один из самых выбитных белорусов наших. Великий дякую вам за все. Живе Беларусь! Живе!
Видите, шановний Сергій. Ну, Олег Щепольский, я хочу вам сказать вот что. Вот не дочекаются. Не, рано еще, рано. У нас Спадар Алексей повинен еще шмат чего написать. Конечно. Шмат чего написать, шмат чего зробить. Ён як передае опыт молоді, я просто ведаю, може, шмат нюансов, которые ведаете таким становчим оптимизмом. Вот видите, подписано. Мара. Человек марить, робить и будет робить. Все остальное ведает только Господь Бог. Але этот человек, и он могутно, и он стал на эту позицию, и он ее занял. И ведаете, не шмат мастаков мають такую позицию. Это я так само сочу, гляжу, и Спадар Алексей вельми моцную позицию має по своей краине, по своей мове, по своим людям, и он господар на этой земле. И он это декларует, показывает и не боится вам 100 лет, чтобы вы жили, передавали опыт и, как кажуть, моцного здоровья. Дозвольте перейти, ну, тут вспоминаю молодость, я тут подрихтував некий сюрприз, а у нас он успехается. И он навіть на картине есть, Ларик наш. Да, это давайте мы его привитаем. И я хочу подорвать картинку. Тут так, на золотих вуснах написано: я хочу, щоб він дочекався такого моменту. Тут вот. Ну, пару слов можна сказати. Калімашка. Шановне господарство, дякую всім, хто прийшов. Віншую, по-перше, Спадара Олеся з відкриттям вистави, з надходячим юбілеєм 80-ліття, так, це справді, якби, такі кругла досить дата. Ну, познайомився з Спадаром Олесем, подається, я якраз таки тут. Він запросив мене у свою майстерню. Перший раз, коли я прийшов, я просто був уражений. Ну, я до этого часу ведав про його творчість. Ну, я, наприклад, наш Національний мистецький музей, є його картина, як виїхали на Ветлу, от я яскраво запам'ятав цей момент. І, ну, в принципі, його творчість, правда, мене натхніла на змагання, на ось любов до Білорусі, до Білорусщини. І дякуємо щиро, дякуємо велике, дякую всім за віншування, так само особисто скажу. Живе Білорусь! Живе! Ну, нас, мастаков, тут маловато с полки погоняли. Знаете, все ж так заняты, все вот, есть давний мой Сябра, молодший, и нам Дроздов где-то сховавший. Ну, а тут вот, Геннадий. Мой коллега, ни в одну выставку я не проводил без него. И он за счет мне помогает. За счет и так, есть густ, вистави робити, і це дуже важливо. Ведаеце, мастацтва мае вялікую моц, і я заўсёды разважаў і разважаю, прыцягваю разважаць. І ёсць сэнс брацца за такія кшталты працы, як Гарец Антонович. Бо мне шкада фарбаў, шкада часу, шкада матэрыялаў на такія рэчы. Ёсць бы не выдае больше высокое мастацтва, якое варта больше пільна уваги. Але можна бути мастаком весь час працювати в этих високих вежах, високих плинях і якби не бачити того, що відбувається насамрэч в твоей країні, поруч з тобою. І це так само велика хіба, і ось тут якби є такі розважальні
выбор мастака ці бить, скажімо, відгукатися на виклики часу, на ті моменти, які викликає час, ті складні проблеми, які викликає час. І не кожен мастак береться за таку тему, бо не кожному це дадено. І от Антонович, один із мастаків у нас в Союзі мастаків, і Гоголь Білорус, який береться за цю тему, вирішає цю тему, вирішає на високому професійному рівні, цікаво вирішає. Його праця завжди цікава тим, що вони відгукаються літерально на потреби нашого часу, на ті вельми складні проблеми, які є перед нашим громадством, перед нашими особами, перед громадством, перед державою. І це викликає повагу зараз мені до цього мастака, як до старішого мастака, і тому я завжди з захопленням сочу за його творчість, буває на поставу. Ну, ми поплечники і однодумці, тому я зичу ми завжди бути актуальним мастаком оперативним, який вельми хутко, оперативно відгукається на те, що потребує час. Я віншую за ті вистави, з 80-годинки наважаються і жадаю пльону, здоров'я, по-перше, ну і мати ще радувати за своїми цікавими творами і виставами. Дякую. Вітаємо наш старейший, наш світар, автокефальний церкви. Довго йшов, пішов. Не так просто. Я вельми радий, сучасний, що знайшов таки, не повалився. Вот, я мог бы тут спотыкался уже навіть. Я радий, що мастаки у нас у 20 столітті, тільки 21-м, ідуть упереди білоруського відродження. Бо Гоголя починали в 19 столітті письменники. Це Шачот, Мицкевич, Богушевич, Дудин, Марцинкевич, Купал, Голос і Короткевич. Ось кого вспоминати. І вони були справді відродженцями оттуда. А от уже у 90-х годах відомо стали мастаки. І от один з таких перших відродженців мастаків, який я по сьогоднішній день готов відродженську тему, Олесь Нарочний. І потім я пам'ятаю годи відродження, його жонку, в Союзі письменників, так як Союз письменників тоді ще допомагав. Його жонка де працювала, і ми тоді ладили, хто і письменники, і мастаки, і нам гуртування білоруської шляхти там починалося. От ми Союзі письменників, хоча можна так само сказати, що і Союз письменників на фронті тоді ще і згуртування білоруських військов, там було, і много що було. Так що, може, я громадське поганю письменників. Але тим не менше, дійсно, по сьогоднішній день остаються мастаки. І я так само бував на шмат таких виставах Олеся Марочкіна, і я від ім'я нашої православної церкви, незалежної білоруської Литвинської церкви, так само хочу подякувати ще Олесю Марочку, бо він і з нами так само, з церквою. І відроджає, допомагав відроджати церкву нашу білоруську церкву. Ну, видите, там ніхто і малював, де каже мені, на літньому площі так само. У Кончині, Каліновська. Так, справді. Ми і штрафи отримуємо. Дякую, що, звісно, Ясне, за те, що допомагає нам. Тому, ви розумієте, хочеться много говорити. Все, справді, мастаками. Сколько объездили памятных местин, сколько означали, вы разумеете, разных импрезов мастаки малявали. Яны были по-перше, яны малявали для гуртования русской шляхты на жертвы. Яны малявали много что, яны малявали хоровы для принятия присяги, когда мы принимали на площади незалежности. Вот. Ну, это можно вспоминать на провошении тогда училища мы все больше. Это незабывные, конечно, дни и сопроводы, хай Бог дает успехов. Олесю Марочки натхнение, малевание, картинов, многие лет, поскольку сколько человек, кто ходил, писал и малевал до самых своих донапоршников, или Господь Бог позови тебя в вечность. Ну, одним словом, хай всем присутствуем, это
вистави натхняють нас на все добре, на забиття нашої справної незалежності батьківщини нашої. Зараз грає знову пісня з моєї книжки «Колония Жужицька». я полем иду, не дай мир дорогу, не ворожите, набитым шляху, за волю ходу, и в вашу колодец жужжите. Я просто стяжинка иду, забытый мой край, след наисти, поможите, не ведаю сам, тина я летюсь мне, снова вашу колодец, ой, колодец жужжите. Я помню, я же не дядю, минувший знак мне с былого сложите. Я к долгам дятельства иду, и плачу колодец жужжите. Я тут поруч с вами, ты уже не познал того, что было, дёг узлы разряжете, и мроется мне тут другой вода. Колодец, жужжите. Мой Гана, Бойсковский мой дом, что осталось этим, я прошу вас, скажите, кто родная наша отправил на зло, заставьте колодец жужжите. А ветер мне сушит слезу, и манкой сотканной рожей положите на камень молчания, и тут возьмяшу, сникая колодец, ой, колодец жужжите. Ну, гэта зусім свежае, мусіць тыдзень. Ну, постараюся не забыть свой ма. Верш написал Эдуард Акулин. Песня вось якраз про гэты пацучыны год. Вот старый сышоў на звон, новый на порозе. Что ж молчишь ты, мой народ, розума морозе? Ти задумал лазить пер с надыходом темры, грызучи бесплатный сыр,
як пацук дурений. Ці російська ярма і завила долю, що готовы задарма снова сбыться воли, кто не злой пацуком, кто не рабской хвили, а землися глибоко, і наші там святые, з нами вера і Христос, з нами Господь. Не волнуй бьют овес, моля вороне. Не волнуй бьют овес, моля вороне. Браво! Ну что, можно так, как тут представились, а зараз, да, наприкінці, Дмитрий Марчук, так, шраб, бойовий наш Дмитрий, не просто. Ще раз дякую. Не головне, Спочатку сумная песня, после веселая. Сказали одну только, но я. Ось якраз нас Куропати об'єднала, нас нова хвиля драження почалася з Куропатов, як Зіновій Вячеславович Позняк написав артикул у Лімі «Куропата. Дорога смерті». І це нас всіх об'єдновує і до цього часу. І ось якраз мастаки, от коли Господь роздавав таленти, то Олесю Марочкину дав і мастацькі здольності, і поетичні, і прозу. Ось, коли чоловік вже талент має, то вже у многих на керунках. Господь його не покрив. Я ще й співати добре можу. І ще й співати добре може. Ну, білоруси була співна нація, завжди з дитинства. Сиділи з бабками, лучину включали, підпалювали і співали. Ось, і хочу проспівати пісню. Ось, Олесь Марочкин, мастаки Куропатам присвячають от крижалом. Олесь Марочкин присвятив, а Некляєв, так само «Волото дрожження нашого» присвятив вірш. Ну, а я музику поклав. Крижалом. Некляєв. Ідеш наперед, озирай назад. Былое столь забудучиняй сочить, і коли ти яму зернеш у очі, убачиш так, як на Голгофу кат. Напереде своєю крочить, або йде одразу вслед за ёй. О, Беларусь, айшина, что с тобой? О, Беларусь, айшина, что с тобой? Увесь свой шлях, свой час, увесь свой век. Идешь ты помеж двух кровавых рек, наполненных то с захода, то всхода. И той, кто тут глумился над народом, теперь яще над Богом чинить стен. Глянь на его, жахнися, человек. Ты чуешь стогны, гэта ж Куропаты, где выворочвают крыжи с могилок каты. На
вар'ят не хоче з-пад папер. Жахліва виворочвають вар'яти. Молися, бойся Бога, чоловік. Як меня вечер час не рвал, не сел, усё ж спознала в часе жалобецтва. Страшней за всіх, які ёсть колец. Колецтво сердца и души, колецтво. Колецтво сердца и души, колецтво. Сторонку в эту час не прогорне. Хай нават летописцы все наняты, яшчэ гукнуцца кату курапаты. Калі яго расплата абміне, дзяцей ягоных не міне расплата. За святотатство сатанинский смех. Дзяцей ягоных не міне расплата. Дзяцей ягоных не міне расплата. На могилках, где стогны плач городный. На могилках, где стогны плач городный. Тут, на Голгофе, века наших век. Великий пост, великий страшный грех. Великий пост, великий страшный грех. Смяротный грех и приговор смяротный. Смяротный грех и приговор смяротный. Аминь. Только что у нас праступіўшы яшчэ адзін абаронца Куропатаў, які асвячаў, праганяў бесаў з КГБ недавно, месяц пару назад. Памятаете, калі был предвыборчы рух разом ладзіў пікет каля КДБ, і он праганяў бесаў каля КДБ, і на КДБшника так махаў. Гэта отец Вікенцій, яго якраз сёння так само, як і у Ларка, дзень нараджэння. Так само круглая дата. Я хочу его привітати. Так само юбилей, 60 годов. Это для угошевой песни, все. А, тогда все, дайте я вас повішу. І його, і Ларика. Этот день святочный, мы Тебя віншуем, слово и спевами, догоди спробуем, и Тебе жадаем шмат прожить годов. У гэтых день народина он нам сустрэцца знов. Поскалітаць будзе хай з тобой заўжды, хай захоўваюць усё, дзе ты не быў. Хай прасвята табе будзе вечны дар, радасцю ды шчасця, хай твой зяе твар. Хай Ісус заўсёды цябе бараніць, хай заўжды бадзёрыць у цяжкія дні. Хай дае свободу, счастье и любовь, каб душой и телом был завжди здоров. Поскалітаць будзе хай з тобой завжди, і заховає усіх, ким ти не быў. Хай прасвята табе будзе вечны дар, радасцю ды шчасцем хай твой зяе твар. Вузкаю сцяжынкай дух Тебе вядзе,
вечную сядзібу, где Бог сам живе, на земле у рае, хай нам расславит. Бог Христос простер смог себе выкупить, поставить на смутных местах завжди. И заховая усюль нет меня пыль, прощала тебе бутыл вишника. Радость будешь счастья, найду тебя Всем морозно. И кто и скажет, что Беларусь не живе? Вот. Живе! Я хочу подяковать Богу, что Он нас собрал в этом месте и дал мне прожить эти годы, 60, отзначить разом з вами. Я думаю, що ще нам дасть ту спогаду, коли ми можемо отзначить свої юбілеї у вольній Білорусі разом з вами. І живе Білорусь! Тут присутствує Олександра Олександр Танкович. Дякуючи може і йому, Йосиф написав цю книжку. Він мені відправляв у 2018 році на виставку Готлянд і розказував, що там я вперше побачив, коли глядів на море, що земля кругла. Я справді, я ж був, ну і через Земномор, і океан, і коли я вийшов на пісочок Готленда, глянув на горизонт, справді, так сказати, відчув, що земля кругла. Я можу цим Згадував свалення чорна вода, виприка, якою було зроблено на столоділення. А мне вельми сподобалося, що Спадар Марашки тоді відказав на вопрос депортивних бонців, а що, Ленін так само любив свинину? Дякую, зараз планує далі, так сказати, Олеська Ліласки. Сябри, дякую великі, що прийшли на відкриття вистави. Зараз у нас такий час, коли можна поглядіти виставу, ці там трошку гарбатки попити, хто готовий. Ось тому зараз час релакса, розмови з мастаком, поміж собою, ми розмовляємо. Відпочиваємо, да, відпочиваємо. Так, поговорить по поводу выставки, собственно. Посмотреть картины. Ты уже поснимал их? Нет, я сейчас хочу это сделать. Я снимал основную часть, когда люди пришли, чтобы показать стрим мероприятия, что проходит. А сейчас подойти к каждой картине, отдельно снять и посмотреть, поговорить с людьми. Ну что, Денис, скажешь по поводу сегодняшней выставки? Что, как понравилось? Классные картины вот висят, я смотрю. Лука пишет письмо в тюрьме. Ведаєш, де добре б яни виглядали, на домі у Раді ось так ось розвісити. Було б добре це на адміністрації президента. До речі, якщо мені зробили б копію, я б розвісив би в ближайший тиждень. Что можете сказать, Олесь? Видите, это вельми мужный человек, господар Алексей, и давитый человек. И то, что вот я не ведаю, хоть хто іще з мастаков так от намалював. Вельми все, скажем так, життєво. Це все життєво. І показує стан речей, в яким знаходиться наше громадство. Так що все до часу, да. Все показано. Люди уже просят, покажи картину, Лука пишет письмо в тюрьме. Все вот подходят, фотографируют. Ви видите, що вона була Богом. Я намалював, я став об'єднати. Thank you.
спрашивали, что там написано, что он пишет? Нет, я не Поглядите, смотрю. подойдите ближе, что он пишет. Колька. Матолька, помоги. Да, Лука пишет письмо: Колька, Матолька, помоги. Так, надо посмотреть еще. Здесь таких картин на самом деле много, большое количество. Так, секундочку, да, сейчас я сниму камеру. Лука Свин. Лука Свин, да, картина. Свина Лука. Так, секундочку. Как бы основная часть мероприятия закончилась. Сейчас разговор с людьми, фуршет, и можно рассмотреть картины поближе. Сейчас я поставлю стрим на треногу. Типа того. Тебя уже кончился 110-дневный срок. Нет, меня уже отпустили. Конечно, 26 дней. Как это так? Откупили? Не знаю, международное сообщество помогло, да. Ну, вообще, видишь, Правозащитники. оно и хорошо, наверное, что такой срок выкинули, что всем дико стало. Ну, просто сами испугались. Что сделать? Такого же не было. Там, конечно, ладно, приемно покажут. Да. Просто себя посадят под эту акцию. Это как понятно, но они бы и раньше это сделали. То есть без этого они бы придумали вроде причину. Так у них есть просто, но это такое, да. Они без повода раньше сажались. Ну да, в принципе. Какая разница? Ничего не выигрываешь, ничего не теряешь. Главное, сделали свое дело. Так, вот, немножко поставил стрим сюда. Сейчас пойду немножко поснимаю фото. А вы можете посмотреть пока, что здесь происходит. Сейчас. Ты бачишь, написано? Да, я видел. Да. Вот, еще одна интересная картина, которую хотел бы вам показать. И вот эта, которая там. Про Куропаты. Борьба с кабаком НКВД. Что там как? Хорошо. Сейчас я поснимаю немножко. Я вас не бачу. Тогда. На этом стрим закончим. Основная часть завершилась. В принципе, тут люди уже просто ходят, картины разглядывают. Я еще планирую выпустить потом видео офлайн небольшое, которое я снял здесь параллельно. Вырезка с картин. Ну, на этом всем спасибо большое. Ставьте лайки, делитесь видео и подписывайтесь на канал. Приходите на такие выставки. Ну, это да, как получится. Были подписчики,